berada di Jalan PLTA Saguling, Raja Mandala Cipongkor. Ini kalau turun cepat paling pak, ini kan naik. Ih, Masya Allah, udah ke samping. Bawahnya jurang curam. Gunung ini kita itu. Ya, kita berada di atas gunung, guys. Kita melanglang buana ke daerah Bandung Barat ya. Itu ada pasar ruqyah itu jang tuh loh. Rambut, nah ini masya Allah. Nah ini pasar ruqyah rumah. Muncul apa ini? Rambut jang ya? Iya, langsung ketemu. Nah ini salah satu ya ruqyah rumah. Jadi buhul-buhul yang keluarga di sini batuk sama sesak itu, ayo. Nah coba. Nah itu kan, masya Allah. Rambut apa jang? Iya ya. Kayak rambut ini, kayak rambut nenek-nenek. Masya Allah. Masya Allah. Ini rambut ini ya. Dibakar ya Jang? Mana itu kanonnya? Masa sampean selama ini nggak ada yang naruh atau ngelihat nggak ya? Nggak pernah lihat. Iya makanya itu habis ruqyah muncul gitu. Udah aja wis. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya speakna. Jatuh kah? Iya. Jangan sayang. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah. Tanah kayak tanah kuburan nih. Tanah kuburan ini ya. Dibakar. Ini ditaruh di anu tak air anu apa? Ruqyah. ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون براءة من الله ورسوله إلى الذين أخذوا من المشركين